Kalau kamu pikir siput adalah hewan paling lambat di dunia dan kucing hewan paling mager di dunia, kamu salah besar. Meow. Hewan ini jauh lebih lambat dan mager melebihi siput dan kucing. Geraknya super lambat, tapi ada alasan cerdas di balik semua kemalasannya. Yap bener, namanya sloth atau kukang. Hewan ini bergerak rata-rata cuma 0,24 km per jam, bahkan lebih pelan dari kecepatan manusia berjalan. Tapi di air, dia bisa berenang 3 kali lebih cepat dan menahan napas hingga 40 menit. Sloth menghabiskan hidupnya di pepohonan, makan daun, dan tidur 15-20 jam sehari. Uniknya, bulunya sering ditumbuhi lumut hijau yang membantu kamuflase, sekaligus jadi rumah bagi serangga kecil. Di dunia hewan, malas ternyata bisa jadi cara paling cerdas untuk tetap hidup. Kalau baru tahu fakta ini, jangan lupa like dan subscribe.